اقدر اقول يعطي الصحة حدوة حنو في أساس نصوت سلام كنا مثلي كنوي وذا كوي غدي توالي نلاونا كي زول في الأول نصف يسون سهيلة كي مينوث تذيانت سلام ربي ضم قران في الأول ماذي ثمورثي ثلامة ماذي فاران تمورث أسقد نفذوسي فاران تمورثي مي هثا ساقي أينيك شد الوهلة ذي قسالن أينيك ضرون ضغا ذاكي ذي قرش تمورث للتزاير إكفغان ضغا النهار تمورث بظن تد لي فاكونس بظن تد ذي الأوان ذا نفذو تروحوني مثلا تمورث شحال وياكي ما تشي كان أسقوا ساقي أكني تزرم ماك ولكن نعلم ياك لي فرونتيار ناثا مورث توغلق شحال وياكي إمي إهنوانيك ويا غلقن يعني عاود للدين إمي قلا وطناكي أتصنت مورا يغلقن ثي مورا نسنت يعني ثي بوراي ولكن ودي تروح راه وطناكي ولكن ودي توغل يعني سلك ثرا ولو ستقوث أرا تمورث الجزائر مثمورا نظن ياك وذا شو كان امشي تخدم ياك تمثال تاكي ماشي مثمورا نظن يمي ثغلخ كومبليتمون ثغلخ كل شحال وياكي بعد اسمي دل الدين نان دثاينا ندي وكين اتزمر ما دوغا لمار ثمورث نوالا ياك سوس حس في ام قران شحال انتكال ذاكي المغاربيه اذن هضره في تمثال تاكي ادنان انداد نبوي
يمذنن يموثن الوالدين نسن الراو نسن ثمثن نسن وزميرنا راه ضروح نهار ثمورث الجزائري وكنا حضراني وكنا نطلن وذا عزيز فلس الساقي هي نندن الدي يا مشاري الدين هذا شو شحال راه خلصن يمذنن اشتاقي الجزائريين اللي عاشن داقي ذي الغرفه ورثني عجيفه راه الحال فغان دار برا فغان سافريد يظلي فغان داغن ولا الصفحاكي مره ذي ثمورث من فرنسا عند لانت ليز ناجونس اكين اير الجيري ياك وان كاع لانت يعني يخمنا كي ويكي تمثلنا كي ثمورث الجزائر مثل لي كونسولان لومباساد ذاكي ذي باري نوالا هي ذا ذي مارسي يظلي مش يروح نزعفن ولا سنشون ديك ولا توريقين الفوطي قال لنا ندينا يتخدمني وكنا نروح مثلا الفوطين قارنا سن سمحتي ما نغد كان اسن الفوطي وكنا نروح انفوطي وسن نظن ثم اماكن ماشي ذا راهو نتمور ثاكي ماشي ذا راهو للجزائر هي الصغرين الطس تسويع ثاقي اذا غني الطس وسحس في قلان يعني في التاويله ثاقي دنان الى خاثني يخدم بنادم اما هذا التست الى خاث يخدم يوم داكين ما يوضع ردينا سي عوض نا الكونفينمون يعني ويكين جفرند يعني كي مذانن حتى من تني وكي نلقي من دكخام خمس ايام من هذه ريزوتالي دنان نوثني يقواد ووالد غنى في تمثال تاكي ادنو غالي هي كوارث مسلقي الساقي تبون الكونسي دي مينيستري دي لان يظلي ينادى ما كنا دي سنقص إيه مقارن نيك مغارن ويقعد انت غارن طاس دقيق تعيشين دقيق لي روتريتي وقعد احنا على الجزائر ينادى سنقص 20% سي التويله ثاقية كنا غسي السومايا قد في كان نوثني لي زيتيديون المذني نادى ما كان ويقي اضعفون في السن وتخلصنا راه ذن وين زيتيديون مش عند الزرار مش ملمي اشحال قال لازم تفكر الوقت ياك تمسال تاكي ادنو غالوك شي استقسينا كي كثير نفقاون انا هاد النهضر ذا دائما نقيم في مجلس الوزراء كي نقول الكونسي دي مينيستر ديال اللي يظلي الجمعه كي نغلفين ندا الا ذوك قرويس مس تبون نان دا ما كان تخذ من يوث لا ليستاكني يكون كاركازن ايرفرافن دي ثمورث الجزائر ياكوز لي زورغانيزاسيون ذا تي كوبانيين ناثي مليليين ياكي ميسمان غاد سنتظن الصفه ياكي نورفراف ادنو الارت مسال تاكي هي مش مازال كان مازال كان دي سارتي تاكي اوسو كوذا سكوذن يمذنن ايوا كنو هضرنا راه ايوا كنو تقارنا راه في ذات سيوا كن ودسنقاذنا راه ذي كوذا فو ياكي أزكا 3919 هاد نغال سين المذن أزكا مذفغن نغالا مشي رافغن مس القوة نغالا مثل وثل نغالا هاد نغال هي غار تمسلتا قبل العظيلة عاد سين فقاونا يلين يذن غال ساكي ديال البلاطو هذي اللي مس حميد الشعلال ذا مغناس ديال السرتيث حميد الشعلال الزرف لك العسلامة الزول ثاني مرت صنع راس الله عز وجل قد عرضت اني غزولك في اللون زول في اللون انت ماذا غمادي هين وذي لاني غادي نسمح سيسيني وذي غادي زوالين انا عرضت المسيري شطوح ما يسمح هذا باريد نهضر شطوحه في لي دروا دو لوم في زرفان بومذان في لي بوست انترناسيونال الشغل يتخدم علاش ما كيتقدوش علاش يتقد شي نس مول شغل مرحبا يا سيكي العسلامه ارزقي ما مرت في ليدنا هذا ولاد نسا هذا ولاد نسا هذا ما غنس هذا ما رزقي زرفك العسلام زول حسين زول كوي ويد غادي توالين زول حميد شعلال كلان داك البلاطو زول داني يمدو لي زانفيتين كي لان داني طنا ما ديال الجزائر ما دي مارساي تا هذا السينيغ دا كوي دير دي توالي لما دا كيني دي فرنسا انا غادي تمور تازولك في الاول تال ميرت سي مارساي هذه اللي ذنا مس قاسي جبار ولا ذنسى ذا مغناس ذي سارتيت ولا الصبح كي خمدوني فيديو قاسي جبار لايف سي مارساي سي الكونسيولا ازول قاسي العسلامه ازول لك الحشين ازول خير ازول الحديد ازول في العزه راه بدا في الزرم شوا في لو سيري شوا ذاك فرنسا شوا كندا شوا المهم كي زدت الاول ولا اضيف يا قيم يذنا على عسلامة هذه اللي يذنا ماس بدر الدين بو علاك ذا ما ستاند لافوكا ذا ما غناش ولا تنسى سي ثمورث الجزائر زول فليش بدر الدين عسلامة زول الحسين زول فين بكين نينيك زول كويت بولي المغربية كثورة تنمرت نعطيك الصحة هذه اللي يذنا غداغ نمس طريق برايك انت ذا الماذ اتيديون غادي وضن بعد ولكن غادي فيك ولاد انت رئيس غاف ثلاثة وزكا بلا العظيم هي نفذو ذاكي داير بلاطو مس حميد شعلال تمثل تاكي تعطل شحال وهي كي ثوراي نهضر يعني عفر واحد كي تروح نمذن الجزائر ياك عوقا كي عوقني مذن اون رياليتي فرونشمون نو زون روفر والدي سيرسينا اما نسم ما ظن فلا غنا يكفر واحد يكفر واحد ولا شوي ودي كيربو اللي قصد نادي روح هي ولا دفير خطر تروح نورمال الكوفيد باش تساعد دير التيست اللي بي سي ار سي نورمال وي ياك تمور مدن تدوموندي دير بي سي ار
نخدم كل انا غير بي سي ار لي غراتوي دونك نخدم ياك ما كان نروح جنيف نخدمو كل بي سي ار باسكو ما تكش مدار تمور تفرانيت دائما تتواضي ديك البي سي ار باش تفقنض بلي كنت عليك ضاره ولكن ثمور ثنا ثرناد اون بلوس دو سو بي سي ار سادرو ثمينا الغاشي سادير غير لين الغاشينا ترافيكين البي سي ار معليش انا سيدي ترافيكيت اتعاود ندي تمور ذي اتعاود ندي تمور ايه وقيل لا الا ايه زمر ما الا ورومينا اتعاود ندي تمور اتعاود لونتيجينيك سادير ولكن يا دي فرون سور بلاس ايه خاطر ما الا تعاود البي سي ار يتعطل زمر هذه قيم 24 اور 48 اور مي باش يقدر من خمس ايام غاست لا نيجاتيف وذلك ضاره اكر خمس ايام داخل لوتيل وكيد المحال وكيد الفطل وكيد الفطل مقران وكيد تزغن سي باش كني كي تزغن نيثني ناثني ضون فايت فغانا مازال فغانا زغن باش كني كي تنخلص لي زوتيل يمدو كالنسن باسكو وكس عني لي زوتيل اللي تمور فينا اثنين جينيرو كس عني دونك لي زوتيل لا ليست سانس غادي توجد بيان سور سانس لا ليست نسن سي لا ليست دو لور زامي يرنا ذاك راه تخلص ماشي اللي تمور اي باسكو زعما راه تخلص ديال داك كلش شي قالت في دور الخلاص تخلص واحد 50 60 اورو لا شومبر دايور كل خلاص 70 اورو يدنا الى لا نيفيتي الخلاص اكو ديال ديال سيت انترنت انا الجيري باسكو دايور سي لو سيت سي لو سول واقيلا يعني لا كارت بانكير سي لو سول ماشي كان يكتب طاف لا كارت كان البروبليم زعما تخلص سي كان اني ثنيا ولاش ونخدم من ولدي لا اير فرونس لا اون اوتر كومباني دونك ياك تصدير بالسيف ما تبغيش تروح تصفط اير الجيري ولاش محسوبه هنا الاختيار يا با تشوا ثورا نكون كيت يفان الحال لنا شربو يبغنا سيني لين زي مرتا كيني كيت الا تنا غنسوا في زرفان بومذان نغيت تنا غنا كاكيري الحراك ونصرحوا هي راه باسكو نزران ثيري ريث النغ ماشي غير لوتي ثيري ريث النغ الحبس هذا غير ندير تاع الحبس دايور دي لا ليست قالت تشوف انا كي يقارونا تبونا تشوفها لا ليست لي تيرورست انسكياك وندادي ندو ياك لي تيرورست نو غالك لي تيرورست صافي دير منكش مارث مرت ايفان وبرينا عند داير شو سيدي لا اله الا الله محمد دونك خمس ايام هكيات دي تودينك وذا نوا الان وكتش انا ندير كيفاش ان ويذ وام تشكي ولا بلي تسكي ذي الحال كون الحراش يمكن كي تا وندينا ورقاد غارة والله العظيم حاشا ما غورث اللي غورث قايح لكن عادي خاطر كيفاش تروح غارة باش كي تا تخلص لوتيل هو البعض الجينيرو والو انا اسما راه تكس سات استوار دوتيل جو في بارتيرو بلاد ما فغانا ولا غاونا الحبس نو ني براي ارزقي هذه تمثلت كي كان جوست مويا عوخا كي تعوقني يمذنن وليو هذا السهل اللي يمذنن كان هذاك الشمن الزر اللي ما ولينا نسنى شحال هاكي لان وقاد نروح على عامين كي تكون اسمي كفضا وطن لان وقاد نروح على مقفل اتصي مساكي واي موثا سفافاس واي جيماس وسوا كلكان تو شو الناس البوت كوانا كو يخدم سي فورم بونيسيون بور لا كوميونيتي الناس دي سونكسيون يعني با وي باسكو وي باسكو شغار باسكو نخدم ذا كيني كو ميم On a beaucoup aidé le Hirak oui. avec le c'est-à-dire chaque semaine, ça fait deux ans, et chaque semaine, ça a un rassemblement des républiques. On a fait des France, on a fait des d'Angleterre, on a fait des Canada, sur la communauté algérienne, il y a des Canada, elle est très importante, elle bouge. دوك ماذا قالوا ان نهضر دافلا انا كان داك ودي لاند فرنسا كوم ميم اون بوج ما تخدم ما تاسيور دون دو زون ان سارسون بلو مون شاك شاك ماتا شاك ديموش دي ريبوبليك دي ريبوبليك او بلوس دو سا اون ا في بريسيون ماتشيكان دي بار اون ا في بريسيون سور لو ريجيم الجيريان ا لي زورغانيزاسيون دي دروا دو لوم انترناسيونال سا في با لو ديموش باسي نو سامدي باسي يا كوم ميم دي ميلي دو 2000-3000 بيرسون رحنا لجنيف ان بيبر ياكلين سمانه وقفل رحنا على ستراسبورغ سمانه وقفل ومازال دونك يا اون اكتيفيتي دا كيني دونك دو لا كوميونيتي الجيريان اذا دا كيدي فرنسا كونتر لو ريجيم ديرونجيت ناطاس لو ريجيم واش عاد تسوي ودي اذا ندير هنا ثلاثة الحبس ندير هنا تفرض تفرض قوس الجماعه تيحوط قبيلك تفرك انا الحبس الا شحال مساكين تغاشي انت ساعد سيدي موي دي موي ساعد داني حبس بوريا سادي بوريا لاني كان وتشكيلا من بعد الحراك ساعد داني حبس كوي دا كيني وسعنا تسوي مكان راه حبسن de Guyamik. Oui. Voilà, donc c'est la seule solution. اوتوزيسيون لوكازيو اكيني فوالا مي وكاد يروح لي اثن توليت ندير لي زيماج داير سي باري الصبح هاكي وكاد يروح الصبح هاكي جوستومون زدات لاجونس اير الجيري نغا اسن سف زدات نومباساد الجزائر ذاك دي فرنسا لان وكاد راهي فوطين لان وكاد سي الجهه ريجيم وثني عجيب يعني فغاك دينا بلي هذا فو يرنو دي هذا ونيمانيش يعني
ماشي كان دوك هذه حركيين قالوا حنا قلت عقل هذا بون هذا هو ليسونسيال بور توشي لا كوميونيتي الجيريان اللي عندها كينا اللي دون راينا فوتر تقول لك بودي فوتر في الله دير وذا سي سي اوتر شوز او بلوس دو سا ماشي حاشي كينا ناس ما تخدمض ان افيون جو بونس بار جور بار جور ارت مورت ثلاثة هذه سمانة ثلاثة سيهي ثلاثة سيهي ايه داش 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 يا نايا دو تروا فيل كان كونستانتين الجي اوران وركل لي الجيريان لان بارتو لان دي السود دي ليست دي الويست ان بو ان بو بارتو دونك داش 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 شون اسا اسا ويل نو اسا ويل نو الوا راس الجو دونك سي با بوسيبل فوالا دونك تمور كوني الحكم النار قاسمي دي 62 راس كينيا C'est un pouvoir, il l'aime contre le peuple algérien. Et les mesures difficiles, les conseils des ministres, les étudiants, ils n'ont pas de salaire, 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 Voilà. Et d'ailleurs, il y a un rêve. Est-ce que parce que, est-ce que maintenant, enfin, je te regarde, je suis né, quand les Arabes les attassent, ben là, qui va dire, c'est où les étudiants, nous, ils doivent nous attasser, mais nous, les soldats, les soldats, l'ambassade, nous, ils doivent organiser le wakfani. Est-ce qu'ils vont nous soutenir? Ils vont nous soutenir. Ça veut dire, c'est juste, c'est un petit peu, c'est la poursuite de la politique qu'ils ont bouteflika, qui s'attasse. أبلي بوكنا تخمضك دينك دينا ما خاك سوا جيني وكنا سوا مثلا بريزيدون الجيريان كي دي سان سوفور تو سا سي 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 لا استراتيجي ني بوتفليقه تكمين سي السوفور تاني افكايا ديك 20% دونك كوم سي دو سون با بروبر دو سا بروبر بوش راح تديف ماشي با لارجون دو لالجيري سي لا كيستيون نورمال سي لي اوتر مو يعني واش هو شحال يقولك شمنا ريم درنا ثمور ثنا سكي كيو بلو غراف يعني فول دير فو با افوار اونت اير فرونس تكتشم Oui. Tous les jours depuis deux ans. Yeah. Il n'y a pas un jour où un avion Air France n'est pas rentré en Algérie. Des choses Alors c'est facile pour le savoir. Où se donne le Attends, c'est Internet en Orly, dans Charles de Gaulle. أسوا لي ظل لي فول إغلان شاك جورا شحال ويا كي دي كو كورنا كي وعدان شاك جورا سوا لي يا لي فول الجي نورمال وكس روحون ذاك نسل دايور سي تري سامبل لو كان يقفلن راهي المو لي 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 فرونتيير لو كان تقفلن انا كاري يكشم لو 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 سميتو الميتو لو ميتو لي دو انديا يكشم الميتو انديا الوغ نورمال مقفلن دونك في لا راه راه ونسن الحباب نسن الحباب نسن تروحون تشو غالين مو جي في دي بيرسون اني كتكشم اضروحه ادو غلا من ميه هو فوالا قاسي جبار ذي مارسي اللي طوال الصبحه كذا شو كيضران وقبل تفكا الصواد ادنوالي جوستمو لي فيديو هاكي يقول الصبحه كيدي باري ياكذ ذا مارسي وايد تفكا الصواد قاسي سي فيرمي الجيري ان موند توجور لاجون سي فيرمي قاسي جبار راكني دن ولا هذي لي فيديو هاكيا مش يمدلن طاسيد سن زدتن لي زاجونس ار الجيري اما ذي دي ذي باري نو ذي مارسي قاسي يظلي تبون انا يا كثينا ذي التسهيلات نخدمها كي نخدمها كي الساقي خدم فرنسا راي النظام اغلق لي زاجونس ار الجيري الناس الى قد غم كان سور انترنت نعاود تساوم التليفون قلع انا يا كي عني تمور تمور التليفون تاكي
Ce qui s'est passé, exemple, à Marseille. Moi, j'étais là-bas, j'ai fait un live. Alors, un live de l'agence. Tu as choisi Taran. Parce que, donc, Marseille, Alger, Oran, Constantine. À Saguir, il y avait uniquement, normalement, Marseille, Oran. Ou là, ni Alger, ni Constantine. En plus, tu as choisi un live où tu as choisi un live. العباد كرنت في 4 الصباح alors que اطلعت au départ انا سم بلي 391 اورو plus 41000 à peu près on a des frais le billet normalement 650 اورو Marseille اورو وتروح تغبقيت انا تحت السوكاراس انا وانت بغيت تروح تروح الطير قسمنا غادي بغان مي ناو الصباح هي ميم au niveau de l'Algérie parce que nous avons la première vidéo ni قدام قوال غاشي بغا ندار لي بيي نهني بلعن بلعن باسكو واشو انا نسم بلي كون فهمو ما يكره ما الجيري تناس يمكن نفهمو ما يكره انا ناخذ 91 اورو بلس 41000 ادفع 640 اورو تورا اتمقاو فهمنا راه اسكن على لي 20% لي بور تول موند اسكو لي فيو لازم داوين بلي كي سون روتريتي نار اي سون او ار اس ا نار وعلى دار مشان الخدمان اي لي ستوديون نير اسك داوين لي كارت باش دونك ايلز افي ريان كومبلي سون دير لي ناس البري وكا اسيغي بيسكو واشو لا بد نعلم داغني بلي كي ما نشتي ذي الخوف و الكذب في لي ستوديون باسكو سون دير لي بيت فرنس لي سامدي سي سورتو لي ستوديون اي دي سوفرون الغاشي واحد مساكين لي فيو نير لي فيو ايكوال واحد لي ستوديون دونك بور فير باش هذا بالعلي قماش العباد انا نسم بلي لي ستوديون اي سون اكزومتي لي ستوديون اي اكزومتي لي مقرنيت ولا مي نسم اللي ما عندهمش يعني المنح اللي سقار داك ني سام دي مو في سالير او بيان لا بونسيون دون لو بيزوان مي كومون الجيري نا با كومبري سي كوا مو في سالير كالي لو سوي ان كراس نوف اسك يونيكمون لو ريتريتي نا وين اللي خدمنا راه نا وين يسعى لها راسا اسك لو ريتريتي كي توش 1200 اورو بار موا اسك انت وين يسعى لها راه ناخذ العبد يسعى لها راسا كي توش 500 اورو دونك اي غرا اقاسيا اي غرا يخدم من ثيم سلاكي اسكو بغانا كومبليكين مرض الفغيه الا قد سهلني مذانا شي انا كنت نهضر الصباح ياك اللايف ني اللايف ني الصباح هي مي على اللايف العباد وسنديك لا غورير يا في بوكو دو بيرسون ني غاس نورمالمون الحكمه يا مصبط لي نورمالمون 2019 على الساكير العباد كرم تعيط لي تو سا نورمالمون ما سهل الامور مي لي ديوسي دو سو بوفوار وليا تسهل الامور كيفاش زعما تسهل الامور اديت العباد تروح ناكل بغا نغث مورت ادعم بلوس دافيون بلوس دو باتو يا نتنو غندير باتو جديد ولا نونس نقسم اللي بيي اسنع لنا مارسي الجي الي روتور نا بيجاي الي روتور 100 يورو اكزومبل باري الجي نا باري و ارانت سا 200 يورو الي روتور وذر نون السهل الامور صافي دير ما لحقنا السلام عليكم عرفت كنت تصا عرفت كي كلش نو ما كان الخدمه مي خطير نو هني ما علي مغالطه ولا اسكو سي دون لو بوت دي كري انكور دي بروبليم بيسك اشتهي يكون فيه مغار لو بوفوار اسكو جوستومون واقيدا استقسيك تفكير قاسي جوستومون اسكو يضلي سمحي اقدر غوال قاسي اقدر غوال يضلي تبوني انايا كثر انا تفكير لي فاسيليتي سيدي اسم اساكي غلقن اسكو زكذن عوقن اسكو لانسين يقراك تفنتا مورث الجزائر لا امشي اي غار نشتري غار دي بغي غتدور لابد لو غوفرنمون اي سي لو ا مون افي يا لو بوفوار يا لو غوفرنمون يتقلب هذه سهل بوتيت و ما كان جور دي سهل مي يا ان بوفوار ديريير باسكو فتعلم بلي كلار الجيري بلي تحكمن اي تحكمن لا ماجوريتي دي شيف ني لي ميليتير داريان سندايير c'est eux qui travaillent, puisque pour arriver à répondre aux besoins des 9500, la majorité, les militaires, les grands barons algériens, donc il faut répondre à leurs besoins. Mais conseil des ministres, il n'est pas simple. Bon, on est simple entre nous, hein, mais malgré
نسمني عدان اطلق نسمني عدان ce matin à 4 heures du matin par téléphone non on reste comme ça alors il y a des caracas ou des caracas à mon avis il y a encore oh, bah, il y aura toujours mais il y a toujours ça veut dire il y a encore du clan du clanisme il y a encore de la bah, il y aura toujours on le sait que ça va pas changer on le sait que ça n'a pas changé ça ne changera jamais jusqu'à ce que il y aura la construction d'un état de droit jusqu'à ce que l'Algérie soit l'Hqiz. Mais Einsteyer, c'est ça qui, c'est comme ça qu'on va penser. L'insigne. Oui, dinaka, oui, dinaka. L'Algérie, tu belles, tu bois, tu as tout. La police, tu n'as pas une kini ou zmir gana. Ali mara kia khadma. L'Algérie, tu as ali mara kia tchadem. Est-ce que tu es seul? N'agout seul là. Est-ce que le chalson? N'agout tchalis nara. N'ari chalson? N'ori tchalis nara. Et on est dinaka, oui, tu dinaka. Voilà ce qui s'est passé ce matin. Voilà. قيم يذنا قاسي جبار بطردين بو علاق كنتي نقلك قديت مورثن الجزائر تواليد ضد شو تخدم لا دياسبورا الجزائريين اللي عايشين داكي ديال الغرفه شحال وياكي ذا ما استنت سند القانون ذا شو ديالنا امشي تواليد تمثل تاكي يعني اسكو اغضب كينا زعفكي زعفن الجزائريين اللي عايشين داكي اسكو سوا نشتاقي الى قناه في الاثن دقه في وذافو وذافو يعني مصفطلي ولكن تقارنك يعني يبدو كل الصباح اسكو ذنو كونيك تعدان يعني في الحاله نظنو ذني كوكينا ديف كنت مزوخت جست مو الشعب كيك تفغنا شحال ويا كيم كل حدا كندينا ورزقي ذاكي ياك يعني دي ثموران اما دي امريكان دي كندا اما بارتو زرد الحسين اون بو انتربريتي لي شوز دون اوتر مانيير وي تي ورا لو فيت ديني ناخذ من شنو هو الذي مارسي يعني انا لي زيماج لي راس طارا فويا كي اريف توجور ايميلي سون بيبل ميم دي فرا اون بليس دو ان لانتيريور مي لا اريف ا فير ا كري سو جور دو ديماج توت جوست ان فير مون كان ار الجيري تقيت مزورو تيستنى 5 جور دو كونفينمون اما كان بور لا دياسبورا تكش من قبل الحبس تقريبا 5 ايام ومن بعد تقوم C'est, on peut l'interpréter d'une autre manière parce que ça ne peut pas s'expliquer que c'est autre chose que c'est une sanction envers, envers la diaspora. En plus, les gens qui viennent de France, c'est vrai qu'il y a une forte communauté algérienne en France, mais aussi il y a des Algériens qui se trouvent ailleurs en Europe. Trois vols par semaine, c'est français et une c'est l'Espagne, vers trois aéroports en Algérie. Alors, celui qui se trouve en Suède, celui qui se trouve en Écosse, celui qui se trouve en Suisse, aux Pays-Bas, d'ailleurs, nous avons tous des amis un petit peu partout, parce qu'ils ne peuvent pas rejoindre l'Algérie, ils doivent passer par la France. Ils ne doivent passer ni par, à une certaine époque, Bruxelles, mais ils ne peuvent pas dire que c'est français. Ça veut dire que la charge, quelque part, c'est une... Ils veulent humilier le peuple algérien ailleurs. Il ne faut pas tomber dans leur piège. Les vols, c'est pas, je pense, quand le billet était à 1700 à 1800 euros, c'est pas possible qu'on puisse ouvrir le champ aérien, qu'on met des billets à ces prix-là. Déjà, le billet vers l'Algérie était cher. Covid, alors c'est le Covid de Gethen, ou elle a triplé, des fois quoi, duplé le prix. Ça concerne les élections aussi, parce qu'ils ont besoin des observateurs, ils ont besoin de montrer que ça va chouiller, que ça circule. Alors ils ont ouvert le champ aérien, les frontières aériennes, mais tout en mettant des bâtons dans les roues, tout en mettant des garde-fous qui ont empêché l'écrasante majorité des Algériens et Glendinab de Chetobel, qui en parle où la mafia guerre est où il n'y a pas que, mais où il y a même d'autres personnalités qui disent que en plein confinement, où il y a des gens Alors, je pense que cette fois... Est-ce qu'il y a une fois d'une fois d'une autre nature qu'un monsieur Bdardine ou qu'il y a l'un des Zahir, ou qu'il y a l'un des Zahir, ou qu'il y a France, ou qu'il y a l'Espagne, ou qu'il y a l'un des visas, c'est par exemple touristique. Oui, les vacances, ou qu'il y a l'un des vacances, ou qu'il y a l'un des tests, c'est tout.
ثورة المقل حسين لا ريستريكسيون قلنا من الجيري على الاوكازيون دو كوفيد الي اونتي كونستيتيسيونيل مينينغ شم في القانون ايه جوستومون ايه صافي ثورة دوبوي موا دو مارس دو 2020 On est dans l'inconstitutionnalité parce que tout a été fait par décret du Premier ministre, alors que le Premier ministre n'a aucune prérogative pour restreindre la liberté de circuler, la liberté de voyager ou de circuler en général. La liberté de circuler, c'est pas, il faut que ce soit des mesures prises dans un état exceptionnel. Et le Premier ministre n'a pas le droit constitutionnel pour le faire. Ni le président de la République pour d'abord déclarer l'urgence sanitaire, chose qui n'a pas été faite en Algérie. Est-ce qu'on peut appeler ça un confinement? Je ne sais pas. Un couvre-feu. Mais la liberté qui reste pour les Algériens, nous connaissons Zarara même pas les Hussein parce qu'on ne voyage pas des jeunes, tout le monde est à frontières. Oui. Parce que déjà que le corona m'a fait oublier ça, et avant déjà il y avait des restrictions, les frontières terrestres, mais pour les urgences, c'est quoi ces urgences? Est-ce que les urgences c'est vers la Tunisie? On connaît les urgences en Europe, la majorité des Algériens, mais pour les frontières terrestres, elle est les urgences. Chose qui est restée incompréhensible aussi. Pour Air Algérie, Guylaine, la seule détentrice du monopole de les voleurs de Guy, on ne peut pas parler de Air France ou d'une autre compagnie, oui. Déjà même pour Libye. Voilà, ou les chemins par la concurrence. Il n'y a aucune concurrence Libye vers l'Algérie. C'est vraiment, des fois, le seul matériel de Libye est occupé. C'est pas normal, alors que vers d'autres destinations, il y a une concurrence mokarev, tout est fait au bonheur du voyageur, nous connaissons tout est fait pour faire notre malheur, et les images que nous sommes en train de voir, c'est pour faire notre malheur, avez-vous, c'est lui qui veut créer ça, qui veut voir ça, le mépris envers son peuple, la fin des résultats, il a cherché à faire ça, a créé un certain stress oui. chez la communauté. Le stress est à cause de la diaspora, le grand travail, le fait de maintenir le Hirak pendant la période de restriction des gays en Algérie avant le 22 février 2021. C'est vraiment la diaspora qui a réussi le pari à maintenir cette flamme de la révolution, oui. Chose que le pouvoir n'a pas pu intervenir en France, mais on a vu des tentatives pour essayer d'arrêter la République avec des quelques refus. Bien sûr. Qu'est-ce qu'on a fait pour nous aider à أنا اللي هو شطوحة أرزدت ذي ثمسالين بوساقي أنا ثيانين بوساقي عشت فقط دار نوضة في ثمسال تاقين إيران الجيري il faut dire que en fait le pouvoir panique il panique donc c'est le titre non d'ailleurs d'ici le 12 juin il essaie par tous les moyens de tout bloquer il veut que ces élections passent بالسيف يا ويك الورد هكدا واش كيتيس عندنا اي فون سارتانمون روفنير ان تي بو اي فون لاشي ان بو دو ليست مي بور لو مومون اي سون اون بانيك دونك اي سافا سي سا فا ابوتير سي لور زيليكسيون فا ابوتير واش تخممنا راك النظام واش تخممنا راه بلي يزمر الحال يكون هاد السهل اني تمسالاكي بالك هاد لان وذا درب حنا خاطر كاين يزدني غير ورزقي لان وكذا راه يفوتي نقول لك ساعقضنا كاكي او فات اي فو دير خاطر اي فو روكاردي لي شيفر لا ديرنيير فوا يا با يو بوكو دو فوت اون اوروب اون فرونس ابا غلقنتي ياك دونك غلقنتي فات لا غلقنت انا من اللعيبه بزاف اللي فرا فوالا اللي فرا للحراك مي اون جرا اون با اوبيشي لي جون دالي فوتي اللي ودي فغانا فوتي نروح نفوتي مي ولاش قدام ولي ولي ورا خطر داك اللي كنتي فو الا غتفهم باللي كودي لان داك ديه مرتكي فهم هذا شنو هي الديمقراسي دونك ايزون فريمون ايزون اونفي que leur pays devienne comme ce pays-là, un pays de démocratie, un pays de droit. Mais la chose de la compagnie d'agit, faut qu'on soit dans les soirs, nous allons venir dans D'ailleurs, ils pensent qu'ils vont venir dans les gouvernements. Bien sûr. Ils pensent qu'ils vont venir dans les gouvernements. Ils pensent qu'ils vont venir dans les
18 ينايد ينايد يماس تروح على السوق إنك تفنص جوست موي كنا ستوريقين يتوبا كنا تزوطي إنك ناس يمس تو عارشي تو حركي إنك ناس يمشي عف سيكي تخري إي دونك يعني تروح نسي مغارة أنت مغارين يتوبا بيان سور مازال أخدم لا كومباني لأن كي راني نسن ديال الحراك ديجا نروح نكرني ما نسن هذا الفوت سون بريزونتي أو زيليكسيون دونك مي داك واش خدمنا البنديرنيه كل ديسكور اللي تمرت ولا كاتاستروفي الكرنفال الكرنفال في الدشره علاش انا عندي غير تمثلت نيض تمثلت كي جوستومون غاسا كان كي ندير نيض جوستومون يمد في ضد امسليه مس حميد شعلان الطص كوبانيين تسقوا ما تيجر غلالين يدينا يسول للدزاير يوكن اتحبس اتعدير في مذن يوكن اتقدر ازرفن بومذن مازال يثن تكملن الجماعة دي لان يظل يجر تبون يكثين غلافن إن دا مكين إلا قد نخدم يون ليست يعني أن دا غير نخدم شي سماون يكوي مذنن إرفرافن دي ثمورثن الزاير الأفغان ويجي يسول نكا جيد قنرا أسرثي يكو ذا غنس كوبانيين لز أورغانيزاسيون لز أورغانيزم دون بيان سور أرشاد إي لو ماك ثورا فغانا درنو نوياض ذا نويض وياض اكي ايوا شو كنا درنا ذا راه ضفير ايما ياك الدنيا ثمارا مازال سنتخار خذ وي دايور تروح 100 تروا جور على جنف اش هاك الدنيا انويض وياض نكنيا نكنيا يكتعقض انا في زرفان بومذان دونك ياك لي ميليتون ياك لي زالجيريان كي ربوني يديكرن ضد نسن كي ربوني يديكرن هذه دفاع في الحقيس هذه دفاع في اللينوس اثر ذا تيرورست مي ياك لي زالجيريان تروحوا دار ريبوبليك Les Algériens font des marches. En fait, c'est pas tous les Algériens, ils vont mettre les têtes de liste, les gens les plus importants. Oui. Des ripostes internationales. Notre vocation, c'est quoi? Notre mission, c'est la défense des droits de l'homme. Oui. Pas uniquement sur l'Algérie, sur toute l'Afrique du Nord. Oui. Nous sommes nés en 2017, nous avons travaillé sur le Hirak du Maroc, nous avons travaillé sur la Tunisie, la Tunisie d'abord sur le continent noir, parce qu'en Tunisie, il y a aussi un gros problème anti-noir en Tunisie. Nous avons travaillé sur la Libye, et là, en ce moment, on travaille sur l'Algérie, parce que les plus grandes exactions sont sur l'Algérie. Notre travail, c'est quoi? C'est enquêter. Mais ce n'est pas nous qui enquêtons, parce que nous avons des amis en Algérie, nous avons des adhérents. Il y a des avocats, il y a des organisations, des organisations qui enquêtent. Il y a des militants. Donc, après l'enquête, nous, on informe. Comment on informe? On fait des déclarations. Après l'information, nous dénonçons auprès des instances internationales. L'internationalisation de cette cause-là est importante en ce moment. Elle est indispensable, elle est nécessaire. Nous l'avons compris en tant que riposte, ça fait longtemps qu'on travaille là-dessus. Maintenant, oui. C'est toute la diaspora qui s'est rendue compte que cette mission est importante, que dénoncer auprès des instances internationales, ce n'est pas appelé à l'ingérence, parce que c'est comme ça que nous accusons au départ, on appelle à l'ingérence. Non, nous ne voulons pas d'ingérence, nous voulons régler nos problèmes par nous-mêmes, mais toutefois, nous voulons... nous appelons à ce que ce pouvoir algérien soit condamné pour le non-respect des conventions internationales qu'il a ratifiées. Il a ratifié des conventions, il ne les respecte pas. Nous voulons qu'il soit condamné dans ce sens. C'est pour ça que... Astaxinou, justement, grâce à qui tu as fait oui, à tous les avocats qui ont fait les avocats qui ont fait mais, avez-vous, mais allez, c'est qu'il مازال اش قال غير ظلي وقال نجمعين ظلي ان كي لاخاط نخدم اون ليست ناسيونال ان دا غادي نيها سيد حميد شعلال ذا تيروريست بون سي ان اكزومبل تو راه اوفيت يفو كومبروندر نو سكو نو لور ديزون طون كي كونتينيو دون سي ميثود لا اي سي لواني دو لا سوليسيون بوليتيك C'est-à-dire qu'en fait, ils sont en train complètement de s'éloigner de la solution politique du problème algérien, parce qu'en fait, la solution ne peut être que politique. Donc, ils doivent prendre leur responsabilité. Mais ils prennent leur responsabilité, c'est-à-dire qu'ils ne carassent qu'un. Ils ne carassent qu'un. Ils ne carassent qu'un. Parce que tu seras, vous ne carassent qu'un. Parce qu'ils ne carassent qu'un. Ils ne carassent qu'un. Ils ne carassent qu'un. الشعب ذاك جدود راهي يربحن لا ريفوليسيون لا ريفوليسيون سادير اي فون سميتر ا تابل هويس نغرز نديهو مي كونت اي فون سميتر ا تابل بلوس ايزون كثر ارنوند يغفلان الشعب كرا يميرنين غادي للشعب يساعد يحسف تم قرات في اللسن دونك تسمي حنا راه يزمر وتسريح حنا راه يكرا الشوال يفي يزمر النيغوسيي اتوا لا نيغوسيسيون توعر Donc, prenez vos responsabilités, parce que demain, quand la solution va arriver sur le plan politique, qu'on va pouvoir s'asseoir pour discuter,
vous êtes en train d'éloigner très loin les pardons qu'on peut faire, les excuses, la façon dont on peut négocier. يعني سرني قلقنا أذيلي جرى وجدود يأكل ذا فو ينس ودي تعدين في الناس تعدين في الناس ماشي تكمل لك تعدين كثر بس كيف غيث الكمثني في العقل غير لنا أكجيني هي ترس الدول رقيما دايم ذي الحكم نشوف صغير من راد دايم ذي الحكم ذي الكذب أقيم منها شحال ويا كيف رقيما تورا تورا شاب الكم صيد سخون وتشو لا أجدود النوع تشو لا وخاب غاس بلوكينتن وتفانير ديال الجزائر مازال تفانير داني نظر غاس غاسات البلوكين اشهر شهرين ضوا ندفون ارزقي تمثل تاكي يعني لا ليست ناسيونال ماشي السمانه كاكي لا ليست ناسيونال l'Algérie annonce la création d'une liste nationale des personnes et des entités terroristes. Ça rentre dans le cadre de la stratégie de lutte du contre régime. La de la stratégie du régime de lutte contre le terrorisme. Oui, mais c'est-à-dire ils n'ont pas d'alternative ça. Nous n'y avons vraiment dans le hirak par la force. Voilà, par la force. Et par la force ils utilisent actuellement la force, la justice. La justice aurait voilà, donc là chez vraiment خدم الناجين. Vraiment fken les atouts juridiques et nous les humains est-ce que par exemple être souffrant de la liste guinéenne est-ce que Marrakech fait une chine en Guinée c'est un terroriste après un terroriste ça y est c'est bon un terroriste ça veut dire d'accord il faut que les gens le plus normalement possible même les institutions internationales les instances internationales voilà d'ailleurs c'est un terroriste voilà d'ailleurs c'est pas évident voilà les chaînes sont connues par les carnets qui ont été mis dans les opposants à tous vous êtes ce que vous avez donc le mouvement irakien le flan irakien le MAC reste le mouvement irakien Rachid Dernan ils ont commencé par le MAC que Rachid le PST le RC دي voilà. لا راج ودي كل ودي كل هنتكلاسين شيء طح شيء طح وقلت وراهم يسون تونتران دكزير سيس دي بريشن سير سي بارتي اجيني مي اس كو ما تشي عشان شتا جين لحو نو عند لحو ما واش تاكيني باسكو ما كاين لا ليست جين ولا يدين دي لا ليست جين tous les acteurs importants du Hirak de la liste guerre est-ce que donc un juge match me donne un juge est-ce que c'est un terroriste c'est bon c'est-à-dire sur le plan juridique c'est ça y est tu es condamné voilà mais le chab algérien أكو تمورات برانيين وتغل نتارا سوية كينيا غاساز كا باغ اكزومبل داوني مثل ان ريسبونسابل بوليتيك دون اسوسياسيون دان اورغانيزم بوليتيك استخدم من دا تيرورست لي زالجيريان اي فون با كونسيديري كوم ان تيرورست اي لي اورغانيزاسيون انترناسيونال اي فون با كومون سابيل اي فون با كونسيديري كوم ان تيرورست سافي دير تسكلي خنا فيما نسن هذا كلي خلنا فيه من سنة في من نظير لنا باسكو كنا تتقع عندي وقت لنا اوليو باغ اكزومبل نقيم ارطافيا غدنا في لا سوليسيون بور كو نروح غير اون سوليسيون نيغوسي وكان شونجي الحكومه انا نبنو ثامورث اثن سون تون تران دو تو كاسي دو تو روينو فغينا هذا جينا الحكم ويدي سيزمران ويدي حمين ثامورث دونك سون دون لو ستراتيجي سافي دي لا ستراتيجي تو سيكوريتير اي بريباري لو تيران جوريديك pour des condamnations à traîner voilà ouais. En plus de ça c'est un moyen dernier ça vous venez racheter est-ce que tu n'es pas là tu es taxi d'un terroriste ben là que tu vas devoir le faire mais tu vas le dire ou un taxi اسمع احنا نستخدمنا باسكو نولات الميم اللي تورا ساكي نولا ان جوج يغليه ان جوج يغليه ولا لافوكا نتبسا غني كيف كيف وين طالع حز تسميم ذا نقول تسوى لنا راه فير سون كابابل زعما نخدم من كل شيء ايه فوالا فوالا دونك ذا كي نوز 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 سون توتيليزي دو تو لي مويان ساعة نوز نوز لا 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 الجماعة لنا في تسفران صافي دو سمانة كينيا ما كتسفران 500,000 بوليسيا غير برا اي باريك هناك يا دي ميليتير يا دي ميليتير ساعة 250,000 بوليسي اون الجي هناك يا دي ميليتير غير داخل هناك يا دي ميليتير تروح نس سي توني بوليسي دو لا بوليسي فوالا دو لا بوليس دونك سا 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 l'objectif est vain. Tout le monde, dernièrement, c'est ça, des chaînes de télévision. Ils les utilisent à 100% contre l'opposition.
اون لي تريت دو تو دونك شحال يخدم من بورغا خدم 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 دي زيميسيون دو كونسي كوم كوا il faut être il faut كات كاسي مورتيك il faut pas تقري حاجه فوتير سورتو فوتير تو سا دي فوالا دي روح هي وانا تخدم دي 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 لا بروباغاندا لينس اي تو سكي سون سوي غوغينا الى درنا الناس برينيغ اكتورا دو غاين لا جوستيس مي لا جوستيس الى قدرت نسوي سي القانون امكرا را كونداني غاشي دونك امكرا كونداني تيرورست مكتفن دونك tu fais partie d'une organisation terroriste et l'organisation terroriste دي قاد قانون الجزائري سي دي زون دو بريزون اش حيد الناس دو بريزون دونك اكني شنو هو اكني زمر انك خمن تيرورست اكني شنو هو تحكي من فلاي ما نحكي من فلاي في زمر انا كنا مالك خمن تيرورست سافي دير سي بون سي بلون سي قانون هذا الشمد القانون النظام هذا الشمد دي قانون النظام بس قصي جبار ثم سلتاكي جوستومون يمكن تدابير كيس السمان النوثني يضلي دي فون دي كونسي دي مينيستر زران بلي سي اونتي كونستيتيسيونيل القانون قد خدم النو ثني وزمي ضرا يون كان قد تفضل ستين شيني ثين ثوم نض سيكتيكي الى قاد يبدل ريجيم دونك شيني تيروريست سي غراف او مومون او اكن دينا حميد شعلال لونو شحال هاكي تسوالد اتاسيدي سوالين لي رابور دي تفانيك يعني سي دوني ثمرا ان دات سوالين قرنسن اكن يهضر بي ما تشاكاكي Exactement. Nous même un oral, même un oral, Madame Rossignol, quand elle a interrogé le Sénat, elle a interrogé Jean-Yves Le Drian, le ministre des Affaires étrangères, c'est, elle voulait même, elle est arrivée même bah, presque à dire que l'État algérien est un État terroriste. Elle est en train de terroriser, d'interpeller, d'incarcérer, de violer, de frapper, de taper, d'interdire. C'est ça un État terroriste. Ce n'est pas ceux qui sont dans l'opposition qui sont terroristes. Moi, je crois qu'ils ont, ils voulaient faire allusion, et puisqu'il y a eu pendant le rassemblement à Strasbourg, comment il s'appelle, YouTuber Amir DZ, il a pris la parole et dit comme quoi, voilà, un chianeste encore, comment on appelle ça, l'arène internationale, en le qualifiant lui et cinq autres de personnes de terroristes. Donc ça, c'est par rapport à, au pro-Rachad, puisque je ne sais pas ce qu'MRDZ il est du Rachad ou pas, pro-Rachad, et il y a certains aussi, soi-disant, des personnes du MAC. Voilà. Mais, maintenant que je ne vois pas, est-ce que le Rachad est une organisation terroriste? Non, parce qu'aujourd'hui, ce n'est pas elle qui terrorise la population, puisque le terme terroriste veut dire terroriser une population, terroriser une communauté, terroriser le monde. Là, non. Et pareil pour le MAC, même si je ne suis pas d'accord avec les deux organisations dans leur politique. Mais ils n'ont rien à voir des organisations, des mouvements terroristes. Même si je ne suis pas d'accord avec la politique du MAC, mais le MAC n'a jamais, appelé à terroriser, à tuer ou à faire de la violence. Pareil pour le Rachad. Quel que soit, même si je ne suis pas d'accord avec leur politique, avec la majorité, la globalité de leur politique, mais on témoigne que Rachad n'est pas un mouvement terroriste, ni ses militants, ni le mouvement en entier. Maintenant, pourquoi ils veulent faire ça? Vous l'avez tous compris, et tout le monde l'a compris. Ils veulent intimider, faire peur et terroriser en même temps les opposants politiques. Nous sommes des opposants politiques. Nous aimons notre Algérie, on voulait relever l'Algérie dans le rang qui lui revient. Voilà, contraire. Moi, la semaine dernière, je n'ai pas été à Genève parce que j'avais des problèmes et j'étais obligé de rester. Je n'ai pas été à Genève, mais la première des choses que j'ai faites, j'ai félicité l'intercollectif de Paris, j'ai félicité Réponse internationale, Gendi Lemdekno, Sha'alan, Gendi Amélien. J'ai félicité le FFS France, j'ai félicité tous les organisateurs qui ont été, parce que ça a été vraiment très très bien réussi et elle a fait son coup et son impact médiatique au niveau national et international. Contraire, ils ne vont pas nous faire peur, ils ne peuvent pas nous intimider, nous sommes de ceux qui veulent relever l'Algérie dans son rang qui lui revient, on veut la liberté à notre pays, on veut que chaque Algérien aura ses droits jusqu'à, on ne s'arrête pas, jusqu'à
la construction d'un état de droit. Izmari hunak di sultura mas qasi jbarak di sli hunak ki glan di thmur tura da nagmas yitagwad yitagwad parce que tatasqi hna al hab sa ila qadrani thidet ashini amish ashini ashini amshan khdem amshan khdem kuna saqi atfar sqoxam lan wqadi difandi wahran ifadat di akhtakh wiz tfandi barna nasan dat al hud جان طار سافور كون يعني سيلولير يفادي ما نزدير كوميساريا الساكي الى الخوف لا ثقدي دي ثمور صح غاسكا طاس قصد من على زداد مي الى قد في ذتي لقات دنيني اي بصح سي فري سا سي تري ديفيسيل دو سورتير اون الجيري سي تري ديفيسيل دو سوبوزي ا سو بوفوار مافيو سي تري ديفيسيل اي كي جو اونتوندو ميم ان كوبل ان كوبل فيو انسيان الي سورتي باسكو سا في تورو اي زيتي فرون باش نروحهم ادبركن اي ليسل وانت نال كوميساريا كي من وقت 24 قرن الكوميساريا فوالا سي فري سي تري ديفيسيل مي il faut qu'il sache que la population algérienne elle doit savoir aussi pour changer les choses de préférence comment il l'a dit tarja ad wakrisina nakhir je crois si je me rappelle bien si c'était lui vaut mieux mourir pour une cause juste que de mourir par vieillesse hein. Voilà donc il faut qu'il sorte c'est un combat il faut être conscient que c'est un combat de génération c'est un combat pour l'avenir et le devenir de l'Algérie donc on doit continuer on doit passer bien sûr il faut le faire pacifiquement puisque c'est la seule arme qu'on a et c'est à cause de ça qu'ils ont pas pu faire depuis 2 ans et demi aujourd'hui interpeller plus que ça même assassiner, même arriver à tirer avec des balles réelles, puisque nous, nous l'avons vécu, Hamid l'a vécu, tous les anciens on l'a vécu quand ils tiraient sur nous, les années 80-90, avec des balles réelles. Aujourd'hui, ils ne peuvent pas le faire, nous sommes à l'étranger, le peuple algérien, il y a plus de 15 millions qui sont à l'étranger, ils ne peuvent rien faire, parce que nous sommes ici. Leur combat, il est très difficile, mais le nôtre, il est plus impact. Voilà qu'il faut dire. Notre combat, il est plus impact. Parce qu'aujourd'hui, on a été à Strasbourg, on a été à Genève, mais il nous reste le tribunal de la Haye et on va y aller les 15 millions. Au tribunal de la Haye, ils vont les ramener, enchaîner un par un de l'Algérie au tribunal de la Haye. Parce que celui qui touchera maintenant à un Algérien, il va être jugé par le tribunal de la Haye. Voilà le prochain combat à Mdek El-Sha'alem, voilà le prochain combat au Riposte International, voilà le prochain combat à tous les collectifs de la diaspora. S'ils touchent un seul Algérien, on doit déposer plainte au tribunal de l'AE avec des noms individuels. S'il faut commencer par le président désigné, on va commencer par lui. Voilà ce qu'il faut faire. Oui, on va voir M. Badardin, à chaque fois, dans le nom, rapidement. L'objectif, il est encore plus machiavélique. Oui. L'objectif de ce pouvoir, quand il parle de terroristes, au fait, c'est pour pousser les gens à se radicaliser, c'est-à-dire quand je dis au sens propre du terme, et à prendre les armes. C'est ce qu'ils veulent. Ils veulent que les gens se radicalisent, deviennent violents pour casser la Selmiya qui leur cause de gros problèmes. C'est l'objectif machiavélique qu'ils veulent aboutir, auquel ils veulent aboutir. Ils veulent que les gens de Rachad prennent les armes, ils veulent que les gens du MAC prennent les armes, mais chaque année, définissent ce bar, finalement, surtout. شاب تمرت القبائل ما إلا اللي ودير في ذن السلاح أدفن السبا أشجع الأرمية هذه دوز بزود وقرا خطر ذي ما زال ثقيل ولا ما زال تجهد بس بدر دين أبو علاقي جوستومون أمشي هذا المرة دين أوتون كافوكا يعني وقف لك أوتون يعني أمغناس ذي سرتيث تم سلتقي يعني إذا شوت الجبات الإنسان Oh, quand on parle de terrorisme, Houssin Mahvara faire brève, le premier secteur qui sera touché, ce sera le secteur économique. Il ne faut pas oublier que aujourd'hui, quand ils viennent dire que l'Algérie est menacée par des organisations terroristes qui existent en Algérie, Naïglen ailleurs qui visent l'Algérie, ça va se répercuter économiquement, ça sera très mauvais pour l'économie des Jaoulesh. Ça fera fuir les investisseurs, chose que peut-être c'est leur objectif aussi, parce qu'anéantir le pays, c'est leur objectif. C'est là le débat. Quand on parlait de l'État, l'État, il sera comme exemple l'utopie, qui est la ville parfaite.
il essaie de s'yawo nous connait dagi ou gadagi c'est un l'enfer comme comme exemple ils essaient de l'installer en Algérie à travers ce genre de mesures c'est un drap la répercussion économique déjà c'est très mauvais avant de parler d'autres choses quand on vient dire quand on vient classer des organisations des personnalités terroristes mais les années 90 au Zarara il y avait les morts, il y avait le terrorisme, il y avait un climat de peur, les gens étaient menacés dans leur intégrité physique, mais on n'a pas vu de liste. On n'a pas vu, de classement d'organisation pour les appeler comme organisation terroriste. Dès la loi, dans le code pénal, aujourd'hui, il y a un amendement du code pénal pour classer Ounzalara Thura, mais sûrement il y a le MAC et Rached qui sont visés. En réalité, c'est le militantisme qui est visé, c'est le militantisme en général qui est visé. C'est à travers parce que classement de terrorisme, ils auraient pu commencer en 1963 avec le FFR à l'époque. Ça n'a pas été fait. Pourquoi aujourd'hui pourquoi aujourd'hui ils sont prêts à tout pour se maintenir? Ils sont prêts à exterminer le peuple algérien, Béchad Khemene. Le Gadagi, c'est le vrai danger pour le peuple algérien parce qu'aujourd'hui, quand on vient classer des organisations terroristes sans l'aval ou bien sans concertation aussi internationale, parce que ça sera grave de dire qu'il y a des personnalités qui se trouvent en France, par exemple, qui sont classées comme terroristes en Algérie par la loi. On ne doit pas faire le lien avec ceux des années 90 qui sont installés en Europe. C'est autre chose. Peut-être qu'ils ont des jugements, mais l'Oulej est un article de loi qui les classe. Aujourd'hui, ils veulent le classer avec un article de loi. Alors, ça sera grave même, ça va se répercuter sur les relations aussi diplomatiques de l'Algérie. Oui, l'avenir de l'Algérie. Ne cherchent pas notre avenir, il n'y a que leur avenir qui les intéresse. Ils croient qu'en intimidant le militantisme, entre guillemets, parce que je vais parler de militants, mais le militantisme, ça va aboutir à la fin du Hirak, la Doura la Rachoudina, Najib Belhimer, et c'est pas l'autre. Le Hirak sera le jour où la population décidera d'arrêter sans qu'il n'y ait aucune restriction. C'est pas en faisant le tout sécuritaire que les gens de Khmer Sikha Melsin, ça ne fera que retarder les choses, ça ne fera que encore D'ailleurs, on appelle toujours au calme, on appelle toujours à cette Kilmia parce que c'est vraiment une arme qui a fait paniquer. Voilà, justement, les avocats, M. Tfram, de quoi justement les avocats, le juge Nguyen Lidharan. Allô? Ça a commencé. Il y a un moment. Je vais citer Maître Boutechki. Abdardine, Adoual Rorcha, Abdardine, Nani de Nsa'a la vidéo, justement, les avocats, Sid Nwali, ou Tifkara Asawa. Il y aura peut-être une nouvelle union qui sera installée, des décisions seront nationales, mais la première décision qui doit venir, qu'on doit dire, c'est la décision du barreau de Tebessa. Même si nous avons un sitting à Rouen, un sitting à Sekim, demain il va comparaître devant la chambre d'accusation, nous vous mettrons au courant de la décision de la chambre d'accusation. Donc nous restons mobilisés, quoi qu'il en soit, parce que Aïssé Dranitsa, à Sekim, وقفة احتجاجية مباشرة من مجلس قضاء بجاية تضامنا مع الزميل من تبسا المداء الحبس المداء تعسفا حبس تعسفا
بالضردين ولا الغوريش يعطيكم الصحة. يعني ماشي تكلتا من زوثة دنينين غتا نكارو شاك تكلتا جزائريين خارن ديري زافوكا زافوكا برافو عليكم الجزائر تفتخر بكم ولا الغوريش. وي زرف باش دنيني كان من ولكن كي لو كومبا اون الجيريني با فاسيل وي داير ميم زافوكا و جورناليست سي با فاسيل دو ريزيتي باسكو اون رياليتي اون فيك ريزيتي اون دون لا ريزيستونس اون استي دو لو ريستي داير ظرف ثورة باللي راه هضره راني عرفت باللي لي زانتيميداسيون اي كيون فير لي زافوكا سا با كومونسي هيير مي سا كومونسي دوبي ان بوتي مومون. J'avais cité Maître Bouchachia qui je passe le bonjour. Il a été cité une fois dans un dossier, comme si l'alakat Mishbouhaïegui, quand on dit par Nifini, un avocat et son client, c'est vraiment absurde, c'est bête. Je ne sais pas comment le qualifier parce qu'un avocat a des relations avec tout le monde. C'est impossible de canaliser les relations d'un avocat, c'est impossible, c'est partout dans le monde, ça ne se passe pas qu'en Algérie. Mais le fur et à mesure, bon, Maître Bouchachi est venu, il a pris des mêmes dossiers, il se bat, il a fait son coup de gueule, Dina, ou Sterinara, parce que c'est Hinara. Oui. Le fur et à mesure, il a nous râler à l'avocat qui Maître Arslan Abdaraouf, qui est un avocat engagé, un avocat militant, qui se trouve à Tita, un coin reculé, un coin d'Aïwar, le militantisme Dina, c'est pas facile de militer Dina. Lui aussi résiste. Est-ce que des tibsans Abdardine, est-ce que des tibsans qui demandent une action là, les avocats ou les magistrats? Oui. Des tibsans, les avocats ils veulent qui demandent une institution de solidarité. Tout il y a une caravane d'avocats qui a démarré c'est Alger, d'un petit peu partout en Algérie pour rejoindre le tibsans pour l'audience de demain. Oui. L'appel. La mise en détention initiale, une détention qui est vraiment qui n'obéit à aucune logique ni juridique ni politique, mais plutôt pour intimider. Ségui, là aussi, il y a d'autres confrères qui sont cités dans d'autres dossiers. Vimila, Virsantena, alors il y a Mila, Virsantena et Tébessa. Il y a ces trois wilayas où les avocats ont la relation avec leur client ou l'être Mchbouha. Alors, si on revient un petit peu en arrière, Maître Vergès, on sait que les procès du FLN, oui. Qui étaient français, ont plaidé contre la France. Ce n'était pas le même cas parce que ce n'était pas entre Français, mais c'était contre le colonialisme. Voilà. Tout ce qu'il a eu, c'était en 1971. Tout ce qu'il a eu, c'était il a été pendant juste une année, la sanction qu'il a eu. C'était une année. جستمو ان الحوشيطو حارزات مس بدردين بوعلاق نبضت قريف عرثا قال مازال انا غيوث تمثلت نظن عفف ميغاري حكمنا الصباح كي ولات نتا عند الجزائر سيدي محمد مازال لي بروسيس كملين مازال مبدان نطرحونا الحبس اف سيشتي وين في الحراك جستمو ديت مورث الجزائر. وي تكملها كان في سعد الدين مرزوق وي بالهادي لو جوج لو بروكيور كي تي تو دو سيدي محمد بدلنا كوز وكذوز. الوغ سعد الدين مرزوق عايتي مستراديي دو كور دو لا ماجيستراتور بار كونتر بالهادي تحبسن كان بو خديم جوست باسكو ويكاداكي بدلنا كوز الشعب. هادو غالا غير لي روجي دي دوسي دو كونديداتور بعدا دو راه تمثلتني عفاف ميكاري باسكو دنيني في الحاجه. تما في لي روجي دي دوسي دو كونديداتور دو سيرتان كونديدا لا ديبيتاسيون. ويغيغي لان دي جون يا يو ان روجي باسكو الناس تليف كونتر ال 12 باسكو تليف ذي الحراك يا دي جون اكي اون ا ريفوزي لور دوسي بور سا سا فو دير سوسبيسيون سا فو دير كو فيغو كونت يل سو سوسبكت شويه كان عقلي كاكوز وكذوز تو سانكسيون وسعر اوكان افونير بوليتيك اكوز سا فو دير هذا هو ثاني يغلق لي فان بور لو بوبل اون دوا با بروندر سا لا ليجير. Ça veut dire qu'ils sont en train de sanctionner ceux qui étaient aux côtés du peuple. Il faut que le peuple vive des coups de scène. Il faut que Saad Dir Merzouk devienne notre Falcon, juge Falcon en Algérie. Il faut que Belhadi aussi le devienne parce que ces deux juges ont eu le courage. Ils ont eu le courage d'être avec le peuple. Nous, les avocats, on est solidaires partout en Algérie.
ici mardi notre confrère n'est pas libéré, on passera à d'autres actions plus lourdes que décide-t-il, parce que Nzarab, il a été mis en détention vraiment, où il n'avait pas le droit, il était en Europe, et ce qu'il a eu, Chabel, parce que les avocats se sont mis sur le canon, non, il n'est qu'il n'y a pas de client, mais la relation doit avoir une certaine confidentialité, et n'importe quel messager de Chiga doit être confidentiel tant qu'il y a une relation professionnelle. Le pouvoir est en train d'investir dans ça, et c'est très grave pour la justice algérienne. Mbader Atif Migari aussi, c'est très grave ce qui s'est passé dans son dossier. Khatar Lenvda, le dossier Hussein, avait commencé, il a l'affaire, et refroche la connexion Internet, l'affaire, au lieu de la relâcher, au lieu d'ordonner, parce que le fait qu'il y ait une visioconférence, c'est une procédure exceptionnelle qui n'est pas le principe. Au lieu de revenir au principe et d'ordonner, ils ont renvoyé l'audience à une semaine, pour ensuite la condamner. On ne s'y attendait pas qu'elle soit libérée, parce que pour que ces détenus soient libérés, il faut que la justice aussi se libère. L'incarcération physique même des Maharibia, on ne peut pas libérer les autres, ils doivent donner l'exemple qu'ils veulent se libérer. On sera là pour les être solidaires avec eux. Nous restons solidaires avec notre confrère Glendy Tbista, Béchet Selhan, et qu'ils arrêtent l'intimidation vers le corps des avocats, parce que Nabro Benouara s'en carbe أد نفذويس حميد شعلل أزكى 3919 إني المذني ثكي تنظن دفغني وكنا تصغن يعني كنا وكنا دريني أثين تكرا ولا جي مزاريت ثلا ما شكنا دخان تكرا ولا مزاريت ثلا ثلا يا أول هارت خم لك نسني هو غارت بوثنا كنسني هو غاذا ونا الحبوسة كنسني هو تكرا ولا مزاريت لي زيتيديون ذني ثني اللي فارد اللونس خاص والسنة كيني كيت حبسن تن تبلوكي ناسن إيفردان باش كان كيتو تعدينا راه باش كانوا مانيفيستينا راه معليش سي با يونيكمون كوفريد كانت مانيفيستين إلا لا مانيفيستاسيون ثلا ذي لي ريزو سوسيو ثلا ذي تجي وزو ثلا ذي بكايت تبص ديبلاسي تروحوا نار تجي وزو تروحوا نار بكايت خاطر ذينا مازال وتنحبسنا راه وقاذن ذينا وقاذن ناس لا رياكسيون دو بوبولاسيون وزمير تشوف انا تصل لا بوليس وقاذن لا بوبولاسيون دونك مازال في زي وزو سي با بون خاطر الا قد نورمالمون تيري بارتو الا قد تفخن بارتو مي مازال حتى في زي وزو ياكل دفكايا حتى المورا القبايل الوالي يزكا بالك هذا دوغال ديال الجزائر ثمانيه خدم مي عارضن كل ثيكل تاه ماشي لا في الشارع باسكو الوالي الناس الجمعه باغ اكزومبل كونتر خطه يخدمن وعن فوند الحراش فوند بايدن فوند بو بارتو ديال القبه القبه دونك ازكا هذا كارثي كارثي دون دي سيكتور باش كنيكيت هذا الولا شديد ان شاء الله هذا جاي لي نتي فاسون اي فون سورتير شاكان فا سورتير دون سون يونيفرسيتي الحراش سميت بن عكنون الجي الا غاتفون بارتو باش كنيكيت او فيت أفرق لا بوليس خاطر ما فرقنتن و يزورون ان بو بلوس دو ديفيكولتي ا بلوكي سيت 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 مارش ميم سي سورا با تري غرونديوز مي سورا بوتيت ان بو بارتو يورا دي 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 سورا ارسكي رابيدمون في مثال تاكي بوزكاين المذن المذن تفوندو شاك مارتي مي كل يوم يمكن يسعينا تسوي مكان ديفا تيزي وزو فوند نورمال با بروبليم يعني ميم دي سيزيو زو ايزون ايسيي دو غوناس سميث دو حسن دو لي بلوكي اي مي دي ار جو سينا غاد سين لا المار دي باسي لي زون بلوكي مي مالوريزمو تو هذا اسكو كونستاتي وتفانا دي وهران يا با تونتاتيف دي وهران دي كونستانتين باسكو الناس لي في لونيفرسيتير ديال الجزائر برسك لات دون شاك فيل دون شاك ولايات لا في لونيفرسيتير دونك يق يق نورمالمون يل دو سو موفمون يل دو سي جينيراليزي دي فون دي لي فيل دو ليست دو لويست دو سود دو سونتر تو سا مي مالوريزمون يا اكتوالمون لا كابيلي الجيروا il y a un petit peu le Constantinois qui bouge, il y a l'Oranien un petit peu, voilà, donc il faut... Mais il y a une chose, le Hirak, parce que le Hirak, c'est pas uniquement le... Tu feras. Le Hirak, c'est une idée. À partir du moment que le peuple algérien a pris conscience,
أزول طريقه هي أزكى 119 ثلاثة عنوان أندا تفهم كل تكلتي وكنا دينيم ألا إيه شغلة قدار ونك ذي ثمورة الجزائر تصي تونا على حفاس وسناقي تصي مي عرضا هذه من نيمي أمشى الثاني جوم أتيلي ثلاثة وزكى نكون في سدوان ديال فاس الداويت ثمورة الجزائر نكون دائما نسوم توجور فيدال على لا ريفوليسيون او بروسيس ريفوليسيونير اون مارش دوبوي دو 16 مع 22 فيفري دونك اما كنيت ولا ميمارا نزمد يعني دي ثلاثة مع أربعة سمانة كيقولا لو بوفوار دو فيت اي لي سي ا شاك فوا دومبيشي ولاي بو امبيشي كيلك مارش دو مارديي ان بافي الجزائر مع دي معنا لي سيدي وزو مازال دوبوي 14 افريل ولاش يا با دو ماتش كي ايتي امبيشي توجور ممكن يعطي سداوان لي سيدي وزو نحو ضد واحد ولا من توالي ديال الجزائر يا دي ماتش امبيشي نعطي بكاد يا دي ماتش امبيشي نعطي واحد راه كارمون تفانا راه هاد توالي لي سيتوان بلي كيا ان بوتي ديزيستوار مع هاد سداوان معايا نعشو نكون نتنيني بلي كي سداوان عين راه سداوان امبوسيبل دعيوني خاطر نكون اون سين سكري دون ان بروسيسيس ريفوليسيونير ميم ديجا افون لو 22 فيفري سي توجور لونيفرسيتي كي بروتيست سور لي لوا كي لي رات امبوزي بار لو بوفوار ديال موراديا دونك نكون نا مينا هذا دابويا كيني ينوا ديزولي لونيفرسيتي دو لا ريفوليسيون نكون يعني نبى لك أكل يبغى يخدم وذا هو يجيني لونيفرسيتي نسرى جنب إيزولي دلارة أشوا وي أشوا تحلفوا ما الطريقة بريك أشوا تحلفوا مكون وين المدن ما ذي ثمانات بار اكزومبل يعني انت مورت القبائل ما ثوالي ما إن المدن نظن وتفقنا رانا غادي الجزائر ما ثوالي ما وثنتين وثنجان راه الحول نكوني غادي نيب لك اين كيغين اين كيغين ايش نخدم من ما دي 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 البير تمنا ما كي دي جاي تنا دي قسنطين انا دي شطيف انا دي وهران كلك بار نضرب لي كاردي نا غير تدون دوبوي هاف دوبوي لا ريبريز دو لا ريفولوسيون نضرب غير بين تدون نضرب لك اي لو فول ايزولي ا تو بري لونيفرسيتي بصح نكوني يتغير الحال ما نتوالي غير كمير مي نضرب ليك اسداوان اسداوان ورجينا ديايو ويزميرا ديايو يمي لي ريفونديكاسيون ان اليمونتير واللي انت راه اما هات من زمان نهضر بار اكزومبل وقبل ديجا لا ريفوليسيون اون مارش ان بان كوني لي بلاتفورم دو ريفونديكاسيون نا سور اون فيريتابل اونيفرسيتي ان ديد نقال لونيفيكاسيون دو لا كارت اتيديون افيك لاكسي ليبر à toutes les universités, à toutes les résidences universitaires, où les chiffres, donc il faut voir la coupe et tous les ponts, la réhabilitation de l'école du CAPA au niveau de toutes les universités, conformément aux anciennes lois, où les chiffres, la possibilité des licenciés d'accéder au poste de l'enseignement secondaire d'un an, où les chiffres, le droit à la formation en fonction du nombre de bacs obtenus. Ou les chiffres, c'est ce qu'il y a, il y a un bac, il a qu'à l'argent. Oui. C'est un deux bacs, il a qu'à l'argent, comme c'est une, et où il y a un deuxième diplôme. نقاط زعما لا ديميسيون انكونديسيونيل دو تو لي ريسبونسابل انكومبيتون وكي جامي ظهرت دونك ابارتير دو لا الكوني غا تنيني ولا بويا كي اكن تبغيض تخدمو تو ريبريم تو ايساي دو سافي دير ديزولي لونيفرسيتي لي زيتيديون نو سيرون جامي فاتيغي لي زيتيديون نابديكارون جامي باسكو لو ريفوليسيون s'inscrit bien avant de 2019 et ils sont partie prenante de la révolution en marche. En marche. Tanmir, ça t'arrive, c'est mieux. Il y a un droit. Anam? Une connaissance qui me le dit, c'est-à-dire jusqu'à l'aboutissement de nos revendications, celle à savoir l'état de la loi démocratique et une véritable justice indépendante.
ثاني ميرث طريق عطيك صح حميد ليض يذنا غادي نغال يذيش ثيك تنظن بلاك زكا كاين غادي نغال نهضر مليحه في ثلاثه غادي المذن قاسي جبار ذي دقيقه كان قلعنا ليش نبوض الدار ثقرا نشوف زمر ضدنا غادي المذن زكا قاسي جبار يزم اسكو بدر الدين يذنا يقول لا بدر الدين اولا قالوا صغار شاب بدر الدين وي سكين المذن سيني بلي لونيفرسيتي لو باستيون دو تو ميليتون بوليتيك وين قاعد في لونيفرسيتي فو با افوار بور اوسكي دو توت مزيور دو توت كو في لو بوفوار خاطر دي بوان كلي نتاعو لو كوراج اون كوركوس مي بوالي الغشير داخل الحبس مازال توجور انجاجي كي الحبس هناك ديني سافي بارتي دو باركور On est personne n'est à l'abri avec le pouvoir, personne n'est à l'abri de quoi que ce soit avec le pouvoir, mais on doit tous être mobilisés parce que c'est pour l'Algérie, ça n'a pas de prix, pour se libérer. Alors j'espère que Edfran Mivad, une petite remarque, à partir du 1er, les marches sont déclarées. Alors on attend tous la réaction du pouvoir demain à Alger. À Qatar, il y a eu 58 déclarations dans 58 wilayas. Mais il y a eu des déclarations à partir du 1er, si les marches sont déclarées du 1er au 7 juin, ce n'est pas pour les défendre parce que question slogan, ce n'est pas vraiment les slogans phares du. Donc, elle nous a chez Dininezka. Mais sous la forme, on ne va parler pas dans le fond, mais dans la forme, les marches sont déclarées. On verra demain les mesures qui seront prises par le pouvoir. يعطيكم الصحه الحسين صحيت يعطيك صحه بدر الدين ثاني ميرثي حميد شعلال ثاني ميرث رزق امامار قاسي جبار بدر الدين بوعلاك طريق برايك كون مثي كون وي قيمه ذي لهنا يعطيكم صحه حميد اللام يذنا او دين في اكتعاد تكلت ان شاء الله بلا ما تسوثي مثيل ناقص انت لني العيد ثامن قاس العيد انت العيد انت مثيل سيناي ما العيد تمر في واحد قيمه دي لهنا رزق ان شاء الله.